on juhtunut? Jaa, yksi nuori neiju tapetti siinä kolme aeta. Mikä on juhtunut? Jaa, yksi nuori neiju tapetti kolme aeta sitten edes. Mitäkin on juhtunut? Jaa, yksi nuori neiju tapetti siinä lähetän. Kes on? Nimi oli... Mitäkin on juhtunut? Jah, yksi nuori neiju tapetti siinä lähetän. Kas mitäkin on juhtunut? Mitäkin on juhtunut? Jah, yksi nuori neiju tapetti siinä lähetän. Kerro, mitä tapetti? Mitäkin on juhtunut? Jah, yksi nuori neiju tapetti siinä kantissa. Nuori neiju tapetti siinä kantissa. Mä kannan jakkosan. Yksi nuori neiju tapetti siinä kantissa. Läks. Piis. Yks, kaks, läks. Uurimisen huvites ma ei saa teille seda. Ma ei saa! Muha. Uurimisen huvites ma ei saa. Action. No Kristoffer, palun, mis sul viga on? No kurat. Vist mitte keegi. Tohtin teile seda. Aega siis. Kas ma saadan teid välja? Aega siis. Kas ma saadan teid välja? Ma saan ise. Ma saan ise ka välja. Ma saan ise ka minna. Oi, teil on... Ei, ma saan ise ka välja. Voi, muke nais! Sain ise ka välja. Oi, minu viga! Ma mäletan, mida ma küsimus pidin. Kas te tunnete härra Gunnar? Polegi siin kedagi. See vanamees vist valetas. Ups. Astuge sisse. Tere. Tere. Kes te olete? Ma ei saa, kuidas vähem jääd. Kes te olete? Ma olen Nuri ja Leevike. Leevike? Kes te olete? Mida sa naerad mulle? Kes te olete? Kas siin elab? Ma olen Uuri ja Leevike. Kas siin häid tuvikesi ka on? Ho, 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 ho. Etseist, mul on teile paar küsimust. Tere päevast. Loll! Vagasite. Kas keegi saab? On jah. Ja mu voodi saab seda tõesti. No mu voodi saab. Täpselt nagu Kertu tahtis. Voodi. Ei saab. Voodi. Ja mu naise lahkumist mul polegin. Kuna? Mu naise pole mul kedagi tunnistajaks olnud. Peale mu naise lahkumist pole mul kedagi tunnistajaks olnud. Naise lahkumist pole mul kedagi tunnistajaks olnud. Kahtlusalusid. Noh, okei, mul siis rohkem küsimusi ei ole. Hallo. Jah. Siis, mis on iga? Jah, miks saaks läks? Onja?
mida ma ütlen. Miks te tahtsite tappa Pille Tamme? Miks te tahtsite tappa Pille Tamme? Läks. Jaa. Rääkige meile enne, mida te teadsite enda naise suhtest Tõnu Tammega. Oi, Kimiga! Tõnu Kivi. Rääkige meile enne, mida te teadsite enda naise suhtest Tõnu Kiviga. Kus kohas nüüd sina vedelisid? Tere, Käbi! Tere! Kus kohas sa vedelis? Ma saan ise ka minna. Oi, teil on... Ei, ma saan ise ka välja. Või, mukene ais! Tõsi ka või? Miks ma annan sinna? Vaata, ei kuule saate vigad lõpetada. Saate vigadesse läheb ja...